Marseille. Lɛeslama-k. Lɛeslama, lɛeslama. Tiɣri seg At Xelfun, win akken itthuddun s uqdim ad d-ig amaynut. Ilaq ad tecfum, ɣurwat ad tettum ma yella ur neddir yemmut. Ɣurwat ad teɛyum ma iḍul ubrid ay arrac. Kkret ad telḥum abrid n lḥiwac. Ilaq ad tecfum, ɣurwat ad tettum ma ulac tamaziɣt ulac. Ilaq ad tecfum, ɣurwat ad tettum ma ulac tamaziɣt ulac. Ilaq ad tecfum, ɣurwat ad tettum ma ulac taqbaylit ulac. Tanemmirt. Ad sen-iniɣ tanemmirt i wigad i d-iqublen ass-agi, mi d-newweḍ ar dagi ar Marseille. D ayen yesferḥen aṭas, aṭas. Rran-d awal i wawal. Rran-d awal i teqbaylit. Ssarameɣ akka igerrez waggaḍ-agi, ara tgerrez tmeɣra-agi neɣ temlilit-agi n wass n ssebt. Voilà, ad sen-iniɣ tanemmirt-nwen. Ferḥeɣ aṭas, aṭas, am akken d-qqareɣ, anda llan taqbaylit ad tili. Daɣen, ayen i yi-yesferḥen, walaɣ meḥsub imeqqranen, ilemmasen, imecṭaḥ, axaṭer surtout ixulaf-agi imecṭaḥ, yerk llan tettwaliḍ dagi, d ayen i yi-yesferḥen aṭas, aṭas, axaṭer d nutni ara ikemmlen abrid ass azekka. Donc, ɣer-sen ara d-tegri, ilaq ad neẓẓu deg-sen taqbaylit, ad neẓẓu deg-sen amennuɣ, i wakken ad kemmlen abrid, ad nnaɣen ɣef wayla-nsen, alamma wwḍen anda akkenni i ilaq ad taweḍ. Voilà, tanemmirt.